re hantle ke eng ke sa ipone mo bana beso ha ke tsebe hore na le yang kutlwa mo na le se le mpona na ke a hlahella mo le se le tla ntjwetsa re ke re emele ba babedi ba bararo ka nnete ba nne ba kene jwalo re tlo qalella he ke o baneng ke sa ipone mona marang mona oho nice nice bana beso re sentse re na le lona le a hopola hore ke ile ka re ho lona ka nnete ka la boraro ke tla le tlisetsa moeti wa lona jwale he re sentse re le mona re sentse re le mona ke emetse fela hore nne le kene bana beso ke le shebile mona jwale anne batho ba kene le kene mono he bana beso ke le shebile re kgona ho qalella ka nnete re monana ska bo so makala hore na re hasa re lo kae re hole hantle ya go le bese ska be se le nana hore mohlomong re bo Dubai re le Afrika borwa ya no ga Mexico ona mona ntate ya no ke a bona mono le tsebeng he Midlands deep loop bana beso ka ofela bo moletsane mono le tsebeng western area ena ka ofela ena ka mane e guruleni so wethu bana beso re se re le teng ya re fitlile ka hara Gauta jwale ke teng mo re tsang taba tsa rona teng he ke nang bana beso ke a bona hore dintse le kena he mono e bang le khona ho nkutlwa he ba seng ba kene ka bona ka Facebook le qhepeng la habo fanwe ke kopa hore le ke le re fela thumbs up ile ke tla be ke tseba hore ha ikona le khona ho nkutlwa taba ke hore re utlwane ha re qoqa kanki ke se ke bone thumbs up ke o sentse kene ya no ke nana hore mpe ke di thagole he re qalelle bana beso ke ile ka le tshepisa hore ka la boraro le leng ke tlo utlisetsa sebapadi sa hao re tsebe dibapadi tsa rona ke ka ho re reng tseba dibapadi tsa hao tsa ditshwantshiso batho ba bileng le rona ka nnete ho tsena tsa bonono ditshwantshisong tsa radio le hona televisioneng e ka stana le hona kalaneng ya ke ile ka re ho lona le ke le kgethe ka beya mono ka re kgethang pakeng tsa Nkekebe Phadime ka re kgethang pakeng tsa Mohale ka re kgethang pakeng tsa bona kaofela e go kenyeleditse le Tsholwane le Silas jwale he kgetho ya lona e bile teng ka nnete boholo ba lona bana beso di le la re lona le tsamaya ka Nkekebe ka nnete le tsamaya le Nkekebe Phadime mme ke ile ka etsa bonnete ba hore re ba le yena tsatsing lenana ntate Mojalefa Tsholo ke yena motho yo ke dutseng le yena tsatsing lenana he ya bapalang karolo ya Nkekebe Phadime mane tshwantshiso ya ngwana mme ya o amohela no ke itebohetse wa tseba ke leboetse monyetla ona ntjamme wa tseba se a bonolo empa ke rata go akgola ha mmo le ba o tsheditseng ke a bona hle ne le kopantse taba ena gore le fastse thupa bua le a loya no ke le buile haholo ke le buile bo ke sa tsebe nang ka le bua jwang ke sa le buile bana batho bana ba ile batho ba tholetsa ono ditlo lena la ka le tle le be kwano le ka jeno ke tla ke iphumana ke na le wena ka fapanya mantse ba tshehetsi ba ha ya ntwe ka o jwetsang yona fela ntate Tsholo ke hore wa ratwa ka ntle ka ntate batho ba o rata ka ntle ka mona ha ba bua ba re batla Nkekebe Phadime ba re moneno ka nnete ya khona o tisa lethabo fela ka pele batho ba no ya bana beso ska le bala he hore ka nnete o no bolele fela hore mohlomong wena o
o shebelletse o le ho kae re tsebe hore o kae o Freestata mona o Gauteng mona Northwest kapa kae kapa hona ka Lesotho o ka re jetsa fela hore na o re mametse o le o kae ntwe nngwe hape ke kopa hore ntate Phadime ke eno he o teng dipotso tsa lona le ka dingwana fela mo di commenteng ke gono mmotsa he hore na lona ne le gatile o tseba eng ka yena ntate Tsolo ya tabena ya bobapadi hai qale mo o tswa hole ka yona ya no le nna ha ke fihla mane gasong he ka nnete ke thola o so le mokaubela ya ile gale ka nnete o pota ka mora tshepeng ya no ke lwana ha o ka re jetsa fela mohlomong hore na o qadile neng ka taba ya dipale tate ke hole haholo ya 1982 ka iqala ke kena ka radio le sedi ka nako eno tata o tloga di Sotho net fela tloga radio le sedi ka lona ke kenang ya kana go ke selemo 1982 dad 1982 ele ana go tsane le santse gona le ya 5 o'clock o santse gona le ya 8 o'clock o santse gona le ditshwantshiso ke ka tsaba tsa mesimanda temokotlo o banna bo LZ Zabudon madima behle batho LZ mane bana o tsaba thuki bang ka bona ba se ba iketse no ke ka tsama le botate tsebela ga la ga se bo mangadi ka ofela magadi bile ile se bapadi le nna ke hopola tlona le pane le kala ga ba bitsa purumo ya seema no ye hopola hantle yo ta dono to tsaba le botate ka speaker mo o lo be tate o tshong hai o sebeditse ntate Tsolo ke batlo bua maka ntate ke moha jwale he bana beso ntate Tsolo ha se mo a ko re fe mohlomong tse dintsa dipale tso di hopolang fela gore na o bapetse paleng difeng o le mang mohlomong tso di hopolang ke a tseba gore di ngata ha go ke ya ntate ke thunse mana ya ke sa ne ke bapala paleng o bona ke bitswa Zombe Mathira ne ke sa tsebe Sotho jwale ne ke le motho a ileng a ba le sole ka ya ana jwale ene tla nka utlwa fela piano eo ibina pina tsa kwa le go pola ntwa sa teng jwale ka tluka mona ke qala ke feto le paleng hape paleng o ke ileng ka e bapala ke ya ene o tswe ke khotsong khato ke mama riele wa kala majwe mama riele hana ne producer ra teng ne le mangana ene le ntate madima ne le ntate madima le go bane ke hopola ha ntse bile ka lentswe la ntate LZ banna hare ibile aba bua a re monna mo ngapa lena o tlo bapale paleno wena o tlo bang ento ana le rata go banna sebata ana bana le rata go tsa go lebala le ma tshetse ke tla hopola ana ona rata go banna o di phaka phakana maeno khutsanya le banna ga e tsamaya ka matsoa la fatshe banna ke khotse no ntatona motho o itse ke mo hlompalana le khotsonga ne mo tsukena ke mo phe ke le tata maltate ba tlaile ke tsema ke khwe ma ke ke to tsengata ke pamphanga ka e balate ya no ke a dumela ka nnete fela he a se radio mona fela ke a tseba hore le ka televisioneng ka mane nna ile hantle gore ibe ke o tsebe hantle ke o tsebela mane televisioneng ma yes vale mane o no bapala le matsatsela batho ha o hla mane ile re a tseba ebile re sa bopola bana beso wa tseba ona re morekisi so fatsa tafo o no bua le ntho ke mang hana ngwanenyane eo batho bile ne se bona ke kana go ke tsamaya le banana ba bangata ke re le gele casino mono ke hopola monna re isa mono le ba mene ke monna ke le nga bapala mane le botlhapi le boitapole le bohlale ile le yena ba mene ya ka ke boheletsa ke bona o thusi ka bana ga bona hadi ha tla ke bona so fa sa tafise mo rekisi ha ka le ba di tope re ya ka le yona yes ngwana mmeka le tu non hlabolla he mo ma ga setswana fela ntate itsa ke ka le mona le bona ka 1982 a kala ke a tisa ntshwarele le bo mohadi popompo ke sa bitswa pasa go kana po pasa ke sa le mo cha ke sa fita kala ne yena ya television ke bapala le bo Mabel Mabela ke mang Tom Zangwana ke mang Tom manu dal team na o tsa bapala television ha jwale ke mang bana
Tina Mnumza Tina Mnumza ya na le Tina teng mono, Mnumza yeah. a ke re o Mabel, le bitso la teng Mabel ya no ke nnete le bo thaba ka pano na le teng mo le Thaba na mpona na le le teng ka paleno ntate a mono teng ke a tseba le ne le tshwere dikaka ya no le ne le tshwere dikaka pa ebile ha o bua ka Tina Mnumza nkile ka nna ka sebetsa le yena hona tshwantshisong ena ya monyaka mono teng he e ne le girlfriend ya Habofane e bang o hopola hantle a bapala karolo ya dikeledi okay jwale ke tsa nna tsa Habofane a ntse a sokodisa maipato ka dikeledi taba tsena ya no ke fumane ya no ke taba tse monate ka nnete ntate Tsholo wa tseba ba re mosebetsi o lo etsang ko thabisa batho no ke nnete ke bone mono ha ntse ke le hlahisa jwalo batho ba bang ba bua ba re ke bontate ba re hodisitseng ka mantswe a mang ba hotse le hore e mong yena ebile o ile a re ha ntate Maphisane a bua mane e leng Potlaki a re o na bapala dipale tsa kgale eng jwang a ba re pali eno ke hopola hantle ke ne ke le bo 8 years jwale ke se ke hodile ke mme ebile se ke na le bana ntate no ne re ha ba kena ka dipale radio mane ka nnete kore ka mantswe mang ebile le hodisitse batho ka mofuthu ono le thabo leno kore le tse ding tsa tsona di ne di tshosa dipale empa e ne le karolo ya go thabisa batho no se ka mokgono le yona tsela e ntate hobane hona le pale ke hopola hantle kore jwale ga tse ke shebile matlang ka tjena pale no ga ba ka hopola ya mmuso wa Udade kore re na le bo khotsong kgato ka ofela ka mono re na le bo luki na le teng mono bo kofifi ba le teng ka re ka mono le bo Seretse o na le teng the late Seretse ke Seretse le wena ke tango le o tata go siamo ya go ba le ka khotso mo o fumane phomolo le bo Kabelo go di fubane ba le teng ka ofela ka mono le bana batho ba go betse hleng batho no ki bua tsena ke kopanya le matlang ka hobane ntse tsene di etsala mono re di etsa re phuthulohile re tsamaisa ntse tsena ka ofela ka mokgwa bona hore ka re tsamaisa ditlhapi ka mono a theke tsona di thitefatse ile apanya ha ngwe fela mmuso ile a re fumana jale re ke yona thuto e nngwe batho mohlomong ba sa nkeleng hlong hore leshodu ke le fungwanang ka thepa empa o tsebe hore ga nako nngwe o tla go khopa terata o tla go khopa ba tla ba o kgautse ka mantswe mang ka bogutshwanyane ntho e hlalosang ke gore ha ke tsebe nna ntse le mpona ka mo na le ntse le mpona ga go le bese ntho ke le kang e ke utlwang o e hlalosa mona ke gore le ne le sa thabisi fela empa ditshwantshiso tsena ha le di etsa di kentse le thuto ka hare exactly di kentse le thuto ka hare le yona thorana tsa nnete ha o no ka emamela bana ba tlile dikolong mona ba etsa se e leng ha se sona seo batswadi ba ba romeletseng jale matsatsi la o kena mono jale o ba kopanya ditlo ka tšhelete ka di-afgate ntate o bontsha gore mo o yang teng go na le ba ka nnang ba o kgelosa wa tswa le ke kwala makepjolete mono ke kakaletse mona ke fumana bogeletsena ke di beile ke o kae o utlanyale bana ngwane o bane o tsamaye ka selana ke le mobe ke mataka ka kwa go Golden Gate ba bo Golden Gate o pola ke ga nna ka ke mataka mono ka yona koloi no lo tlema bana beso ke ntse ke dutse jwalo le ntate Mojalefa Tsholo yena ya bapalang karolo ya Nkeke be phadime ke ila ka re ho lona bana beso e bangona le botso bakeng sa hype o ka re tsibilela he ka mono o ke o kenya di commenteng ka mono ke a bona mona ntate Tsholo batho ki bao ba re ao banna re hotse re mamela talenta eo e ka nnete re se re le batswadi tsatsing le nana ke tseko matsholo ke ena tshondwalo ka nnete a re a khona ntate pele ya pele ke ba shebile ka mona ke le shebile bana beso Tsediso Teboho
a re mosebetsi o motle dikakapa pele ya pele a re iteboela wena ngwaneso ya hle jwale ntate Tsholo a re bue ka yena e o re leng ho yona ka yona mona gona jwale papadi ena ya monyaka ke motjha o tshele yona batho ba tla botsa hore e fela neng e fela jwang a the re busy re ntse re thabisa batho jwale karolo e bapala mono ya mokhanselara kutlo e bapala ka boqhetse ke bona bo a ko mbolelle ntate hle yo o gonne jwang ho aha character yena ya Nkekebe Phadibe ntate wa tsa mhlong he ke tsela o ile ngwa ya matha o bona o ka bala pele wa utlwisana o kae mona ho etsalang mono o sa bo wena o sa ile mo tsa o le bo se bapala se o bala se o sebetsang le sona ha ke shebe na pampirina na e tle ke tie mohlala jwale ga ona le meja ka mo nna ke le mo counselor jwale ha ke so ga go phelo ba ka meja ka tshika ba counselor ka tshika meja ke tla be go bele meja o tulo e go be ke mo ha bo fadwe yes ke tla phethisa mo ka mo tla phethisa jwale meja ra nna ntsa re o motho a le tswalonya ke tla bile ke o ra ntse be ya ga ke tsa tsona tse ke sa di rateng ha o lo temanene go jwale ke tshego o to hana jwa o to hona jwa ke ba te chankana tate ha ke utlwa o to o jwale ntho e leng gore ka nnetile ya mmakatsa o so o ikudisa ona mo re no ntate ke a kula a kompolele re re tia mohlala ha o se a president a go tle ho yena a to utsa ntho tsa mofuta o seng ngwana o tla etsa jwa ke a kula ha o tla re o to ke ke mo tle ke a kula ay bana beso khale ke le jwetsa ke re motho le tswalo eno ba ka ke le tswalo pa go ke story se ke mona o se ka ba kopana le motho lo ka tsela jalo ke yona ntho ke re ga yona jalo ho fumana ho o ska bo sotsa ma ka melafa le wena o kono re a bona mono me mambai lidia a o bana mokhanduvaduva mokhanduvaduva go shebile mane a re motho weso banna yena mosadi ya potlakio le bila o lo tlem khaitse no re iteboela bana beso a re motho ke eno a re ke le mametse ntate matsatsela sesu a re mo rekising tsofatsa tafole ke khotso le thabo jwale yena ha bolela o roma metsi o re shebile a le o kae thank you thanks ke mona a re na ibe ntateng ke be le haina o ntsa bua ka yona tsela ena motho a botsa mona he ke chopsticks George othwe le ha o le lapeng jwale o so dutse le mme mo le bana ka ntlo na o bua ka yona tsela e buang ka yona manna a ke tsebe ke tla ga ba jwa pere ke ngwathe fela ka o ya kwana be ke kopanya ona mona go batla ke teng ke motho wa batho ke tsamaya le batho mpa ya tla utlwisisa mohlomong batho ba ka la khona a tsa motho lo ngwa le timona go ba hantle man jwa fela ba potapotile go utlwisisa jwa ke ona ma ga tlong ntse tshwanetse hore Nkekebe ka re sena ke semelo sa ka mme ha ona ka mogoketsang te le mo ke sebetsang te batla go jetsa ba ga ntate no ke a feta pela sa o tsitsinya ke ku tsitsinya o tlo ka nete ke la ka o tshwara no ke jwa ga pa ke jwa lo wena ka pa ga le ja total ya no nna o tsi bila o tsa tsena so ke tonka ke tsa hape anna ja o tsiba palisa molete ke ane he a re ha ke na ditaba tse ngata bontate ke re fela nna ke a le rata ke le rata rati ke palesa molete le sotho mona ha ile monyaka yona ka nnete o
banna wa utlwa he re hola ka yona ka nnete ho tloa bonyaneng mme re tsofetse tjena re ntse re e mamela. That's great. Ya ke ena he Ga gole re itebohele ka le batho ba Lesotho ba ntse ba ka fatsebe. wa e utlwa he chopsticks ke yane mane hape a re na e bentate ke be le ha yo ntse etsa jwalo ke yona potso ya ne seng re fitile yo ya lo matati ya jesa le ka tuka ya jesa ya no ke a tseba o motho ya batlang le bohalenyana motho ke eno he a re yena ka Lady Brand o ke ena chopsticks a ro ka Lady Brand ka mane bana beso ke tla dula ntse ke potela ka o lona ntse ke le sheba ke batla bana ba botsang dipotso mohlomong ba tla botsang tate nke ke be potso ke mamane Sello Moletsane a re mama re wa kala majeng ke ona yane ya ntate LZ mama re yelle wa kala majeng ya no re le boela bophelo ka nnete ba le Thabo le re fileng lona ka dilemo le dilengwana tshwarang le tise ka nnete ke Sello Moletsane fela yena ha ke bone hore na ka nnete o bua le ho kae. We love you bontate so much. Thank you so much ngwaneso re leboha haholo fela ntate mohlomong motho ka botsa hore na ha o shebile bana ba batjha ba ntseng ba tla ba thuthuwa le bona ba lakatsa ho ka ipona ba bapala ba bapetse ditshwantshisong jwalo ka wena ha ke tsebe hore na ha o ba eletsa fela o ka ba eletsa ka hore ba qale kae ba etse jwang hore ba bone le bona ba fihlile mona mo leng teng. Ke nnete ntate le ha re ka nna ra kgothaletsa jwalo man thwene ke nana hore haholo e ka ba ntle ke o qala dipaleng wa tseba paleng radio ha ona ntho e matla ho feta radio hobane ka nako nngwe o ke o shebile wena ha o sheba di Facebook mona ona ha re sebetsa re hatisa pale re etsa jwang re ntsha maikutlo ona ba tse re sa bone re foka moyeng ke o le jano ma wena o mpone utlwa fela voice ya ga ma o sontso bana diketso tsa motho jwale o fitla TV e batla e ba bonolonyana jwale taba e batlang e le pharela ho bona Basotho hana jwale hona haholo batho ba ka ga Freestata mona ha hona motho ya batlang ho tsetela khatisong ya dipale di keke tsa hlola di na le botsitso bo phetaetseng ka bona nakong e fetileng pale tsena ka ofela tse re di bapetseng tsena ene le bo makgowa fela go pola le Volmarans o la ba hatisa ntshwarele a tla hatisa mmuso o tate ke yena motho ana tsetela tšhelete jane e ka ga ke e nngwe ya dikgwebo tse leng ka ga o ka tsetela ho tsona wa lahlelwa ene ho se jwalo ha tšhelete e teng ka motho Basotho jale ka ona ke re ha o sheba bo wana sheba mo la mo teng e leng ona Gauteng o fumana pale tsa teng di kena di tsena o fumana batho ke batho ba tsetelang dipaleng jana go bona ka batla go freestyle ka o ruta ga ma ga ka go tsholela kae pitsa entle ha e se pheu ha ka ta go phewa jwale re ha e joa re be le sekotlolo sa mo re tsholelang teng ke sa tsebe na ke fosa Sotho ka o tshwana na ho wena ha o sena mo mokeke ke yona taba bohlokwa jwalo ha hona batho ba batlang ho tsetela dipaleng ba ngodi ba bangata le pale o sane o ka wa e batla re ka e fa wena mo a ko shebe se tshwantsho sena sa dipale le yona monyaka hana jwalo thaselwa gona ko re e bone e le bo television ke manya batlang ho tsetela tšhelete ke yona pharela ho gona e utlwala haholo ene ke mo hanyane fela ntate hobane monyaka o ha o ka o sheba o tso hloka batho ba motseng jwale re tla ba fumana kae ha re isa television tlamehile ba bonale jwale ha e le ga ona motho a tsetelang ke mang ya tla fumana mohlomong a fumane temoso hore ba nna ntho tse di etswa tje ho bonale tje ntwa di le pela ho di batla di le bete o tshwana le ngwana ho di swang tate ngwana o tsetswang a le hole ha na tsela tsa motse o a dulang ona di sebetswa jwang ntate ha le pela bana ba hae to ka e ba teng ka ka mantswe mang hore bo rakgwebo ba teng ka hara metsi ya rona ha ba tsetele di production tsetela ho thusa bana le bona hore tala mo ba kgone ipona ba fihlile
kae no ke utlwa hantle ka nnete ka nnete mona ke tshwere ntate mona a re o ke neilwe Martini yena re o qomme boko ke neilwe ka mona ka Johannesburg re a leboa ke neilwe mong ke no ke phoka folks mofoki manna a re jo ke le shebile ebile ke le mametse ha monate bontate e ka reng ka le mamela ile lona fela ebile re se re bile re sebedisa le mabitso ana lona mosebetsing wa rona a banna ba bitsana bonkekebe wena phadibe potlaki ba bitsana bothabisa a re ke mofokeng maharaswa ha se thunya qwaqwa ha se thunya mono henda de maharaswa mono ke o jwetse ke na le ragadi wa ka mono ko o ba dumedise ka mono ke ba hasetlai ka mono ka hasithunya qwaqwa ka mono re na le hand up le ntate ke ba thakane wa ntate a re ke le kentse borele ke kapa ke kapa jwale bothata ke gore lesedi ha le ke ntho ke bona ke thola fela a re nna a re fela le tsebe gore ke a le rata ke rata monyaka ka nnete ke monlelwa re iteboela ngwana mme ka nnete re na le he ntate ape mona kapa ke PK Meshake a re ke le shebile bo ntate ka nnete ntate nkekebe a re wa nqabola a re ha ipudisa teng a re pale ya monyaka ka nnete ke rata haholo bo ntate pele ya pele ke dula meqheleng Free State Fixback ke a leboa bo ntate ka nnete no re iteboela ntate PK ke a o hlola mokasela a ke bona bona o etsa jwang le tsalonyana o tshaba tšhelete nkekebe ntho e ke batla go itseba o tshaba tšhelete se ka jalo o ka ga ditaba e tlwele meyaka ke ne ke batla gore batho ba re mohileng ba bone gore motho ya letswalo jwa abe yaga bua o tlamele o tsitsinye ntate no ke a leboa ka nnete le nna ke a tshona jwale ntate Tsholo gore ka nnete mosebetsi wa ke o tswileng matso wa bapala ntate a mosebetsi wa hao wa o tseba jealous down ga gola tsena monna ba ke tsae le tsalo so bua wena manna ya no re na le ntate Edward Maphike a re ke kopa go botsa ntate na o kile a bapala TV drama a bitswa Matsatsela Sesuna ke ena ka sebele motho ya ne wa mo tseba ke ena motho a di mamothelelo dumela wena se mamotela saka o so utlwile ntate yes ke ena he ntate Matsatsela Sesu jwale ke utlwa batho bongata ha re tsamaya mmogo ba o bitsa Matsatsela le bitso le gore jwale le se le dutse wena o bona ke o tshwara jwale o bona ke ngwana mme o mamele mo moya o yang teng ha o ya o tsamaye le moya ha o ba kgahlano le moya o tla fa bela ke batho o fahla bathwana ha ka Matsatsela ke le dumme ke tlosa ka mbona ke bona ka go ba bona ditaba ka teng kapa ke re ska mpitsa jwang ke lwana le batho ba ha ke a tlamya o lwana ke tsamaya le bona jwale taba gore lebitso e se le la hao ntate lebitso jwale e se le la hao mohlomong ebile le wa tseba batho ba bangata ha ba tsebe lebitso la hao la nnete jwale ba sa ba o bitsa fela Matsatsela o tle ebile ba se ba le khutsufatsa ba se ba re tsatsi bona bile jwale ke botse bona se bitsa tsatsi jwale bana lapeng bana ke jwale re kopa ba teng kwana kopa tsatsana ke ala ya no ke ona ka o bolelang gore o ile wa pala karolo eno ka boqhetse ke ngwana batho ba thabile re na le Azanian Solo yena o re o go botse ntate gore na o ntsa gopola Mamphokoro na he banna tshwantshiso ya Mamphokoro
na o no bapala ho yona ntate man mara monna e se le ke le robo ntate ya wa ba ke a o bona re mono le ne le bapala le bo mohao di mona o ka shabo ke tswa tetle bana bona ke o ka yana jwale e ditufutela na jwale bana ayo dinga ke se tlopo go di sa ke go tlo sa kgonolo ya ga monna ya no ke nnete abana mara go tsa o pola ntse tse tibile mo motho bana mamphoko ya go mpimba ba tsheka ga go la ngwana no ke ena he ntate Tsolo ya no ba re ba o shebile ka mona ntate ka nnete bana beso ha ke tsebe ke itse ke batla dipotso go tswa go lona le ke le botse ntate Tsolo dipotso ka mono gobane nna jwa le ke tlo mo botsa dipotso tse batlang di mohlomong ha ke na botsa potso e wena no rata o e botsa jwale ke re ke le fa monyetla ono gore le ke le botse ke a bona mona re na le Ayoba Mofokeng a re bontate ho ntso nepahetse hore be le dutse jwalo le le babedi motho eno ha tsebe gore tsukodiso mo ma wa tswa ke ngwana tshela a go tle motho eno na mantswe a re a go thula o mamela mantswe a motho wa bona na jwale ko ena mposa dipotso empa go tse bona ba o shebi ba bui bana ba o tseba na o ba ke ona tsheka go jale ke batla ke tse phoso ba motho ena o tseba sepirisa o ba ne ke dutse mmo ene ke toloke tsena ha motlhomo o tlo utlwisa utlwa ngwane ye no antsa potsa dipotso he ke ena he motho ya no thwe ke meya ha bo fanwe ganti ke ena nna batho ba ka bantse ba se be le ba tseba ke tlo hloka le gore ka ke tsho jalo ntšha ha ke etsa tsena ke ba fa yena ha bo fanwe ke etsa ke wa utlwa ntate ke yona wa bua mona ke Tebza Moisi a re ntate majoro wa ka yo ke mo ratang dumela ka nnete o etsa gore ke rate monyaka le o feta mao wa bona ke ntho tse ntle tse semate bana beso nna ntse ke re fela ke ka bontate Tsolo ka nnete batho ba dumelang gore re tle re tlo etsa ntho ene re e etsang gore le ba bone le ba tsebe le gone o bua le bona gobane re a utlwisisa gore radio ha e tshwane le television o gona bona motho sefatlhego gore ke mang le ha o kopana le yena motho mo dimolong mane o gona o go dumedise jwale ha motho a bapala fela radio o mo tseba ka lentswe empa sefatlhego ha o se tsebe ke ka gore re ke re tlise difatlhego tsa dibapadi batho ba di tsebe gore go sane ha kopana le wena a gone o dumedisa re hela ntateng ke Dipadi wa utlwa he gobane ba bangata ba ntse ba botsa ba re ke be phadime a se ene ne le matsatsela na ke wa bona ke yona eo jwale ke batla go botsa ka ntho ena yang ho tlile jwang o bobitse Mpho Danono o ba ne mo no mitsa Danono a go re fe hentate e re ke bone ke nako mang hona jwale go batla o le late ke nana gore bana ba robetse a go re fe go baneng ha o no re ke Danono go bane nna ke tseba Danono e le maswitsi e le nthonyana tse monatenyana no a tsere jwale re a tsamaya ka ga motse mona monna ho na le mohlankana e montse ke mo hopola monna jwale ke re jwale ngwane no go thwene le ngwane monyane dile mo wa hopola jwale bana ba banyana ke bana ba jeswang Danono a kere ya wena o sebetsa ka Danono wena donkeke jwale ka ga motho no mare Danono ha ke sheba kire man to tsa di ratwa ke bana tsena ka be se ke tshabola nseleno la Danono ke futa ke le fokalla ka ga pale ngwana ke ga ngwana ra ke Danono ke tayane ntla ya re khutsa ya ke tap ka ga pele o ketile ya ngwana metselo o le tswa ke a utlwa ngwana ha ke tla bitsa bitsolo la Danono ke le la Danono motho nye montjena ka nnete mpa fela ke le bala bitso la ke motinya o gana taxi tsena tsa go Client man ana ke mabana re bitsa mape mpense man ke nyana o motla ke bothaga ta monyaka hantle man a la bantsa ga khona ha khona tato wena motho a Danono ke motho mara ha ga be se ke tshabala o bozonga le o ka nna pale ke o bile ga tsama jesa taba ena butle hona le motho e mong mona ana ke mang banna ba tate hu ha ka bua le na
no tshela ke nka ke lo khalela mothane ka yona gama ya le tse di tsa ditaba la go o creative ka le se bapadi gona go etsang gona go tlolaga tse di ntse re di ka diponameng tsa lona babudi ba rona ha le shebile ga ba mamedi ba rona ha le mametse o ya man o utlwe motho a sa ga ja modio o tla buile ntwe mona a motho no a tsa o ntsha ka letso ka matso a batang hole ke re ne la go ya kholo ya ke ntwe ke etsa ene bile motho ha ke utlwa buile ntwe mona teng ya mo jwetsa ona bo ke re o tsebe ke lo ya gela ke le nna fela jwa ke jwetsa bona ene monate ganne o ka matswang ba a kire ba re no ka etlatso no ka etlatso ke no kana ke yona jwa le ke le gona ntse re se yetswa re iponere le mona ntse re thuswa ke lo ya no ka nnete re na le ntate selekane taole yena o tla mo bola ke ntate ane ke influencer mona di TikTok mona he ka lesotho ka mane yena o kila nna etsa content ene le ka taxing ka mona jwale ba le ka taxing ka mona o tsere mohala mona ore a ke skatana ke palami taxi wa mona yo ke yena he a ke go pula o no ntso ya o etsa ya tsare ke ska ema pela Lexus ya wa Lexus ke na o bolela ke na le na ndade taole o tsebe hore ndade TSOLO ke yo he wa utlwa re wa o follow ha ho jwale a re potso ha iki ena he ngwana mme re ka TikTok ka mane ka nnete ha di kene dipotso tsa hae fela re he a o ko motse mono hore na le kunutu la hae ke lefe ha ile mona ka nnete a re hodisitse empa rona re tsofala o mo feta ho tu dula o le motjha ntate a ho tsofala jwale ho tu le kunutu ke lefe ntate ha re le nna ke itshebile ona jwale tjena mo ene ke buila ke re ka tla bosa ka ho le ngwa ka ke go shebella empa bona tedi tsa ka diputso feta tsa hao ha go ntse le kunutu ntate o thata wa tseba ke ba tlo bolella ho thata mara he ntho tse di nkana go o tlamela o tloe pela tsona holo ke sa batlo gore ka ke ntse ke hlompha ditagatso tsa batho bohle ka le bo mameding ba bona le bo buing ba bona ho ntso le molemo ipaballa ho feta setlhare se ka batla gore o bo o ka ke grandpa itinga se ka batla ntho e tla go tshwarisa hlo ba ni grandpa ile teng se fa ho ska kopana le grandpa le ntho tse tla go tshwarisa hlo ke yona jo la pele teng ntho ka go tlasa nyona pe ona ntho tsa go tseba jwale ke le ga sebetsa Department of Health na go etelele ke sebeditse mona for almost 34 years ha ke gale mo sena ke tlabe ke tsa 34 years mono jwale ke mona mo ke go lona o ne kopana le dietitian kopana le mama ke bona tshwantse ba nyeletsa ba ka ba etsa jwang kapa jwang letsatsi le feta o sa ja any fruit and o just touch ya holo not too much but I anyhow everything o nama o jena mantati o ska bo so se betsa fela jwalo ka bo tonyana gore o be le variety e leng hore no supplement ya how e be balanced okay thank you we get it bona we pomme bona ya utlwa ha utlwa ena ke engwe ka mona e ke batlang hore we utlwe tate mokebe motlong nna we a re dumela montate potso ya ka ke hore ha ile paletsa television le tsa radio ntate ena lerato la hae le ho kae haholo ke kopa mpotsetse o ntate phadime mo ke mokebe motlong zone 17 Sebokeng ha ntate mokebe ba re kgwadi kgwatsana empa che ke tla ta ho ba ka yona ngwana manna o ke kwa le bala mo tswang teng taba kholo nka be ke sa fitlhella tsena tsa kalane wa tseba batho ba tshwanang le bontate Popompo bontate Ramagele malome Max re ne re bapala le yena boholo ba dibapadi se ne re bapala le tsona ka ga sekele yane ya radio re bokanetse maike mo e mo hana bua ona bua o bona ka mo ha sheba ka teng ga go ntate Popo a wantella ha ke rate ngwana sele tsena o go bona go tsela motho eno o ipotsa hona ha sa ka to go bolelle ha hona letho
leo ke le bona le molemo ho nna jwalo ka radio ke yone mpupileng ya ba mpe ya mona le hana jwale ntse ke le ka ga yona ha ke bone mabaka o ka e tloela ka radio ha ntate wa tseba ke re kopa hore ba ka bona ga hatiswa ka mane ke wa tseba ke re dibapadi teng mona hona le sebapadi se seng kgatlang se bapalang karolo ya nyamei ya ga eo wa tseba sebapadi se wa se tshwere maeke no this cannot be good ke re Tseba face changes o re wa bona ke tsalo tse tsalang ha se buisena se tsala ka mabaka a radio ke yona mo ke bona go tswala ha o fitla o kopana le ntho se kang camera tsena wa tushalla fela ha o sana bothata bo ka batho ba bangata ke se ke tla tselletsa fela puong ya hao ba di sa umpotsa gore na ka mantswe mang ho boima ho ba sebapadi sa radio kapa sa television boima kore bo ka jwale ke re go bona radio e batla le boima haholo hobane televisioning e ba motho ha ka feta mane strateng mane bo mmona e be ba wa modumedisa he empa o batla go shebela kwana o bontshe gore o no sa thabela o dumedisa motho yo mane o sa batle le o modumedisa television mo tlo re fela then o twa mo ba what jale motho a shebelletseng o tlo bona gore o no sa batle o dumedisa jale o etsa jwang radio wa bona he jale radio e batla le trikinyana e batla tsebo wa bona a bona ha bo fana ha o thuki bo ratela ke rata motho a tlang ka mehlala e tjena o etsa jwang o ba le ba no motse ka sefahlelo o jale mona o tlabe o tlhaise mantswe o tlhaise mantswe Atlantina e mamotho Atlantina anti o tsa ga ba batla ke tlatsa o tu ke manyeo bona o tla hlalosa ke yona o tla hlalosa yona e jwalo bana betso ke batla ya mane dipotsong tsa lona he ke bone le ska be se le re mohlomong ke le kwalla ka ntle ka nnete batho ke bano ba hlaisitse ka mono ba re ntateng ke beta no ke no ziziwe ke mang no zizwe thenjiwe are ntateng ke beta no kai mohau Paul Maruma re matsatsela sisu ka nnete o ikabotse mono ke a bona Isaac Mogoje are bontate ke le rolela gaebane ka nnete bana beso ke bana ba ntse ba kena ka mono ba re mametse ba le ka bo Maseru ka mane ka Lesotho hohle he bo Afrika borwa ka mona ba teng nna ke kopa mapakiso ke morata fuo a ka tseba wa le bua ka motho ka mola wa tuka ke mo tshaba ke robetse fela ke re tsebisa le ena mapakiso o tla ba le ena haufinyana re tla ba le ena bana beso ke bona potso engwe ke ane mane e re meyara wa ka dumela ntate hle o dumedise le Danono mono wa o simpho ka nnete re thabile hona ho le bona ke hare batho ke bitse hantle ke wa bona ke hare batho ha ke bone hantle gore mane sefane se reng empa he mohlomong le nna ntse ke na le bothata se ka bona mahlwana le maholo ana bonana o ra bonela hole a bonela hona ho finyana monana ntateng ke be padime ke le rati ke Joyce Mofokeng ka nete re iteboela bana gaitsedi yaka Isaac Mogoje le yena o sa buile taba tsa haimane me a re ntate a bofane ka nnete nna ke a o tshaba he ha ke o mametse mane radio o etsa ntho ya hao ke itumeleng rankgotha ha ke tsebe gore na yena o kae selonyo kong zia yena re ke kopa go botsa ntate Tsholo gore na ntateng ke be o sia mpho ka le motse kae gobane o dula a mo bitsa dedi tanki ke tsona potso tse ke di batlang tanki ha re enta na o ga metswenyana mo ke ba ga itse da motho ke nana o lepile haholo mono ha o tsho jalo se re bua ka tsa bophelo a tsa bophelo te ke motabola haholo a ka radio nteng ntse o mo ya ditlane hanyane wa utlwa gore mpho ke motho tsa le monyane haholo ga nnete
ka nako tsane santse re tsamaya ke ka ho mitsandano ke nthonyane gore sa le ha utlwa santina ke ausinyana ha o ke mo itshasa ka mola go mongata tse matlong tsa re a dedi tlamele ke o ba tenne ka nako eno ke wena wa ka santina tse ya ke tsona tseo he ka nnete bana be se utlwile he ka mo ngwana mme sellonyokong bana be so sheba ka morao ka mane television nyane mane morao e ntse re tseba dibapadi tsa hao mo o tla bona gore go ntse bidika jwalo mono bo Floating Blade Production Entertainment bo Malepa Creative me o tsebe gore ke tsalo ena ya ka jeno kgaolo yenana re tliseditswe jwalo ka nnete ke ba Malepa Creative e leng bona batho ba entseng gore production ya tsatsing lenana e kgone ho etsahala le gore re kgone ho fihla ho lona mo le leng teng malapeng mono me bona ba sebetsa ka tsona tse ya mo ke ntho tse ba tummeng ka tsona le wena e bang ona le kgwebo e bile ntate Tsolo o ile a hlalosa monana a re wa tseba the production tsa rona metseng ya rona di hodiswa di tla hola ha fela di tshehetswa ke rona ka mantswe man re sa hoa ka nnete le rona re borakgwebo ba rona ka hara metsi eo re phelang ho yona le bona ba ke batle ka nnete space tisane mane ba kgone ho tshehetsa ba kenya di-advert tsa bona mo ba tshehetse gore lenaneo lena le kgone ho hola nne le ye pele re kgone ho etsa ntho tse ntle tse semate tse majabajaba re tlisetse batho ba batlang go ba bona ska ba nna fela o qetela ska ba wena wa o qetela be ba re ai khona jwale ka nnete re se re felletse o so le uputswa ka dipokotong ka monana fela he re tsepa hore ka nnete bana beso ba utlwile me ba tla etsa jwalo re na le mona ne ke mang se ke fitile go bona se ke fitile go bona ke ba a ke batle motho a re ntate nna ke ne ke rometse potso ya ka empa ha wa e bala mono ke bohloko o tloa mono ke batho ba bangata fela he ba ntseng ba re fela ha ntate ke a morata ka nnete danono ke a o rata ke Lesotho hle ke tshepe eno a re ke rata monyaka haholo ya ngwana mme no re iteboela ka nnete ke batho ba siba wa bona he ba Lesotho ga mari ba e otla batho ba Lesotho ba bina ntate yo ka pineng batho ba bina ona ntho tse itse ona le peke go tlamile o e tloele tato e na e palang o kwena e tla o dija batho ba le ba fe ntho ena bona eno ka mono ke digeleke bona mangai a diboko boithoko bona ba godimo haholo ntate ke tsamaya ke kgutla ke a kgutla a iteanya thebe le bona mona bona ba Basotho kodi ntho ena yona e hlile hantle ke a bona kodi go thata bua Sesotho ka nnete go latela ka hana jwale mabakeng a hana jwale ntle le hore o ka fumana kgodiso eo wa fumana o tlokometse le go ska ba kgedu wa puong wa buisisa wane se ga hlamelwa ke se le mekga e ngata hana jwale se le ba ya wa utlwa Sesotho ba ya go bolelwa jwale a khona ka nnete ke dumellana le wena ntate Tsolo ha re batle puo ena ya Sesotho ka nnete e ka hahlamelwa wa bona ke puo tse di mona bua Sesotho se seng se nkgotha wa utlwa ai jwale ke tsona tseno Basotho nna ke rata gore fela le re etsa motlotlo kore ntho engwe le engwe Mosotho a e touchang ha nka bua ka puo ena ya Sekgowa ya e touchang fela it turns into gold e ka ba le hona mona Afrika Borwa ha re ka bua re re motho a hile yena yona e batla le batle batho Mosotho hantle a tlo phamisetsa marako o utlwa gore ntho engwe le engwe ba e touchang it turns into gold utlwa pina hona jwale re bua ka pina fela ka hara naha ya Lesotho wa utlwa he boqhetse ke bo wa tsa o potsa ke na le motswalle mo wa ka ba mitsa Commodore mo motswa wa tla e khona go le la titi ha tswala sina matla ha o utlwa ba ha ba bua ka tswa ba ke tla o bitsa ke tla o bitsa re Mosotho ha ke tla o shapa a re hona tshetse go etsala ga bona
mara ona go motsa gona ge bone jwa ge ka fa di hang ke nnete a go ka di thapeng a ba di thapeng wa utlwa hela ke thapa a Sesotho ebile Basotho ba tla o jetsa ba re Sesotho ga ona tlha ya go tliwa o gene ke go tsebe jwale o batla gore a qete ka wena wa o gene ke sa ke nnete re na le Den Mabesa ke Den Mabesa a re ke le gatile banna ba eso ka mo meyara wa ka nnete banna batho bana ke a ba rata bana ke le ka Cape Town ka mona Cape Town batho hona jwale le tla ntshwarela bana beso wa tseba ke nanne gore mohlomong le mametse le radio le marangrang mona jwale le kgona gore a re iteboela ka mo ka Cape Town re na le Clementina Maboye a re ntate Majoro ka nnete ke qala ho mo bona le motho wa Didanono ke Clementina ke mme ka nnete a re iteboela kgaitsedi ya ka nnete wa tseba batho ba bangata ntate Tsholo ba kopa gore tshwantshiso ena ya lona e televisioneng ba re ba batla e bona le televisioneng ma jwale nna ha ke ba arabela ke re jwale radio teng be re sia eng ke re monyaka ke tshwantshiso ya radio ha re nka re isa televisioneng jwale mane ho tlo sala eng hobane e tla kena mo le tlo e thabela le yona ebe ba le yona le batla kwa jwale ha ke tsebe empa ba re a ka nnete o ya ka mogho ba e ratileng ka teng ba lakatsa go bona e hlella televisioneng wa bona yes yeah jale ke tlo le batlela channel hape ka le bona radio re be se ka go la ona e le mo go ke batla le yona e nne fumane ka le yona dipalopalo tsa teng o ba le fela go pitsa ka to monya ai ke wa ka a go tla bona di referee ma yeah ai o etsa la mala yeah pa fela ha ya ntse di ema jwa le fela Sotho re pe di tloe tatwa ke hatata wa tse sa bue kwa e jwalo ha ke tsebe bana beso re se re tla phethela ka nnete re diela dikgala a ho finyana ona jwale se re sutusitse jwalo ho fihla mona e se le hora ke nana hore le dipotso tsa ka mona ka nnete bontate ba re ke Serame Tjhabedi a re ke le shebile bontate ka nnete ke le ka mona ka Lesotho ka Maseru danono e o khomme boko ngwana tuwe ke nono maine ka mono re na le Fusi Mokotsomela a re ntate Nkekebe le fikile mmini ka mana re mo rekisi ntso ba tsa tafole ayo ba mofukeng le yena o builetsa hae mona re bontate ka nnete ha e khona ke le rata haholo fela o mong a re ke batla Thabiso hle Thabiso e be ena latelang a ska wa ra ngwana mme re tla fihla wena le bo Thabiso bana beso ke nana hore re entse go lekane ka nnete ska lebala hore ka nnete ha ka bo di laboraro le leng re utlisetsa jwalo sebapadi sa ditshwantshiso haholo jwang ka monyakeng ka monana me re tla kopanang hape bekeng e tlang ka laboraro re bone hore na re utlisetsa sebapadi sefeng me ntate Tsholo ke tsebe hore wena o ka reng he ai ba tseba ntate ne ke rata fela go leboa batshepi ba ka mme haholo bohle ba ileng ba tlameha go ba kene ka kwano go tla netefatsa tabene hantle ka pono ya leihlo holo ho ke batlang go etsa ka nnete ke ho lona bontate bana ba tshwanang le wena ntate Lare ntate Jogo ka mokgo le boneng ho na le matshwanedi ebile ho tshwanela hore le ntshe thepa tsa lona hore le tlo etsa ntho e kana e leng hore e kgatlisa setjhaba ho sena manya le pheisang ke re modimo ha le atleise bana beso modimo a ka leketse ho feta mona hleng empa ke re se ke la nyaha mahle bana beso ka ga ba tla ba di so ka
ha se le mona ga tetse pele haholo empa fela ke a lebohela bana beso Yeah. le ske la nyama ntle bana ka tsela Yeah. ke go ba se ka bana ba o qetela ke a le kopa e ka re batshehetsi ba rona ba re batla le matome monna matome ba re batla tsatsawa matome matome bana bokae all right bana beso ke batla gore he le kene ka mona le mpolelle gore na le batla gore ke tlise mang bekeng e tlang lona kenang le mpolelle gore ke tlise mang bekeng e tlang me nna ke tla etsa jwalo fela jwalo ka ha ke se ke entse gona jwale tsena gobane ba ne ba batlile wena bekeng enana wa utlwa he me le keneng gona mono bana beso ka nnete se ka lebala gore o like o subscribe o share le o share batho ba bang ba ileng gore mohlomong ba kgona ho kena ba kgona ho fumana taba tsena tse monate tse le wena o di thabetseng tse o thabisitseng ka nnete ya ke batla ho bona a re nna ke kopa mapakiso ke le rata fu halala o ka kena he mono ho Habofanwe on Facebook o batle Habofanwe on Facebook o so le ho lona le qhepeleno ha o le ka mane ka nthong re shebile Malepa Creative ka mane ka YouTube kapa yona Facebook le teng o re fumana hona mono ha re le live he bana beso mme wena o subscribe le ho TikTok re kena jwalo ho Patrick Lehare ho TikTok kapa Malepa Creative o ka kena ka mono mme o tla re thola ke nana re entse ho lekane mme re ka leboa mosebetsi ona ka nnete gaso e tlisitswe hantle ka o tlolowa ho lona bana beso ke Malepa Creative me motho ya ka mane ka motšhining ya ntse tshwere ka mono ke ntate Malepa ntsi jobo ke yena ntse etsa gore ka nnete re fihle go lona mono bana beso me re leboile haholo fela ntate Majoro a re ke qala ho mo bona okay no bana se re fitile go bona he danono ke bo danono fela batho ba thabile ka nnete bana beso re thabetse le rato lo le re fileng lona tsatsing le nana me re tla etsa ka nnete betere o feta ka mogore yentseng ka teng me re tshepa gore ha ona motho re mo hatileng konso ha ona motho re mo buileng hampe bana beso e mong a re ke ka mona itumeleng rang khotha a re ke ka matoporong ka mona ka Retesburg ntho ha ke le ka o etsa tsena bana beso ke le ka fela hore ho ska ba le motho ya ntse re mohlomong ha ke ba la ntho tsa hae ebe ba bekeng e tlang ha ba tlo kena hobane a re ha ke ba le melaetsa ya hae no ke le ka hore by all means ke etse hore motho e molemong ke kgone mo fihlella ke ba le molaetsa wa hae Vincent Tswametsi a ro qhomme boko nkeketse ke mohale ke mosebetsi mmoho no ya utlwahala Samuel Tladi a re ena ke thuto ya mahala bontate ka nnete re a leboa ngwaneso re a leboa ka nnete ke nana hore ka nnete ke ba dile melaetsa e mengata ka mogwa o nka kgonang ka teng jo pali ena re hloka televisioneng ke le fika sethuntsha bana beso no ha re ska bua fela rona re tsena a re tsebo rona SABC yona e nahaneng mohlomong ba tla enka ha lona le etsa kopo ye jwalo marangrang mohlomong di pageng tsa bona le romela hore le kopa monyaka o go kene televisioneng ba ka bona plan hore re qetelle re ipone re le television mane hobane a ke re motho ha etsa kopo ka nnete a se hore wa laela o etsa kopo ebile ha ro ha ke motho Trinity Mahlaka a re etshweu khotso bontate dikgomo ke nna enwa ka Maseru ka Lesotho ka Lesotho ka mono bana beso ke le hlomphile mongare ke kopa modiei ke batla mapakiso ke batla thabiso no le romele jwalo he bana beso ke tla etsa le post e nngwe hape mo le tla bua teng hore na le batla mang ke tla le fa mohlomong kgetho ya batho ba ka bang bane hape le kgethe mono hore na bekeng e tlang teng le batla mang me nna ke sheba hore bongata ba batho ba leng hore mohlomong ba etsa kopo ya motho ya itseng ke nka motho eno ke tla le yena fela ke a bona hore ka re man ba batla mme mapakiso man ke mapakiso ke thabiso ba tsamatjeng KB Pitso ke se ke qetile ka modiei o teng yena ka nnete o ka sheba ka mono ka hona ka mona
mohlomong o kene mono ha bofanwe o na le post ya fatshe re se re buile le modiei yo ntho ke yena monako ntsane a re Joey Dedi nkekele wa bona he ya no re iteboetse bana beso re iteboetse ke kopa Thabiso oh man of the match nna le nkopa le nkisa kae hobane nna ke nna eno le ambona bana beso sentse ke bua le lona ha o nang ngwana mme o sebeditse le dikakapa o ile wa bitsa mabitso a tshwanang le bo Kgotsong Kgatho wa bitsa mabitso a tshwanang le bo Pius Ntelekwa wa bitsa mabitso a magolo bo Kabelo Rulufu ka nnete o sebeditse le dikakapa ha ke dutse tjena le nna ka bantsoma ke dutse le kakapa bo Ace Mokolopo ka mane ka vale yena o sharp V oh okay nna ke mo tsebela ka mane ka sharp V obra Ace Kiana na bapala ntho ana ke mamba na to ana ke man Sewesa wa Soweto ngona bapala mo Sewesa wa Soweto mono ana bapala o le paletsa ingata mo kala ni ngako television mo na ingata Kiana ana translator ene le na mamela puo o thola na tsanete it is language advice. I have language advice. Okay. Kiana ne ha ke stara sa tsebina ke tla Kiana na stakol mona etsa tjeng ha le kulacha yeah no bana beso ka nnete e se le nako he lenaneo leo nengo le bohile tsatsing lenana ke Tseba Dibapadi Tsa Hao me rona rata hore ho lona re le buile haholo fela ho fihlela re kopanang hape bekeng e tlang ska lebala share this post o subscribe o like le nna ke itebohetse ra leboha bana beso thank you you no ke tsona tseo ntateng ke yeah no yeah but we